Hello viewers, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó onora beggín? Acá gorí onora beggín gom asó. Alhamdulillah, onorar duar borhote Allah añáre aram raikké. Allah sáb óile aijja añára lesson ibár mazé saiyum de according to meaning or 5 lombor mazé zibá exclamatory sentence asé, ibár babote saiyum. Foila cúruttu añárattú yián zana foribó de exclamatory sentence kiyóre hoó de. Exclamatory sentence hoó de ze sentence ottu niki taajub gorí de, afsús gorí, kúci, héndilla awaz niyele. Mesal toré, honó ekkán hotá añára fúinni goilé, añárattú kúci lage goilé añára hó gorí uçí no. Ar ekkán honó ekkán hotá fúinni añárattú afsús lage goilé uf, héndilla gorí uçí. Toi e héndilla zeén awaz niyelibó, íinoré hoó de exclamatory sentence. Mesal toré sai añára exclamatory sentence or mazé asé de alas, hurrah, bravo, what, how, héndilla et cetera aró beci asé. Tóile ibár structure asé de what plus article plus adjective plus noun plus subject plus verb plus exclamation. Edúgune beggín tákibo diya. Uggúa sentence or mazé what tákibo, article tákibo, adjective tákibo, noun tákibo, subject tákibo, verb tákibo, yar baade exclamation tákibo. Tóile mesal toré añára uggúa example sai. Example 1, example 1 or mazé hoó de nisottún, what the interesting book it is. What the interesting book it is. Yián to interesting mani gom lagon. Ze honó uggúa book, kitab íba foitté gom lagon, ze honó ekkán ham goitté gom lagon, ze honó ekkán zaga mazé zaité gom lagon. Ende dile mone háron eri añára, tóile dile mone háron, dile mone ozon ham yián goitté. Mane, eibar hoó de interesting. Bormisor mazé óile sewan zayan hoó. No? E interesting no? Tóile iyar mazé hoó de, what the interesting book it is. Mane, iyar mazé hoó de, ki gom lage de kitab ibá, mane, ki gom lage de kitab ibá, yián hoiyé de asé yián taajub gorí hoiyé de. Fisóttu exclamation mark ibá hámaka diya foribó. Kintu what or zagar mazé what asé, the zibá hoiyé ibá de article, interesting zibá hoiyé ibá de adjective, book zibá hoiyé ibá de asé noun, it zibá hoiyé ibá subject, ba is zibá hoiyé ibá de verb, yar baade exclamation. Zendilla uttú onoráre ibá de asé structure di, what plus article plus adjective plus noun plus subject plus verb plus exclamation tákibo hoiyé de endilla ya. What or zagar mazé what asé, the hoó de ibá article, interesting hoó de ibá adjective, book hoó de ibá noun, it hoó de ibá subject, is hoó de ibá verb, no? Yar baade añára example areggúa sai. How plus adjective plus subject plus verb plus exclamation. Ibár mazé tákibo de how loi aró cúru óibo, how tákibo, adjective tákibo, subject tákibo, verb tákibo, yar baade exclamation tákibo. Example sai ibá añára ibá loi hondilla gorí bonai diyan. Foila cúrur mazé asé de, how a interesting the channel is. Tóile how zagar mazé how asé, a zibá hoiyé ibá de article, interesting hoiyé de ibá adjective, channel zibá hoiyé ibá de asé noun, is zibá hoiyé ibá de asé verb, yar baade exclamation. Mane, toi how a interesting channel is, mane, hondilla gom lage de channel a. Mane, hondilla gom lage de channel a, en hoiyé de asé, ibáttun mani uiththé no. Iyar mazé interesting, iyar mazé asé de ibá interesting mani dile mone háron, dile mone gom lagon. Uggúa channel ottu bála bála video ókkol uçér en hoilé, tuáñttu fottín fottín channel ibár video re saité mone hoór. Tóile yián tuáñttu ki gom lage? Tuñí ki goródde yián? Interesting goródde, mane tuñí channel ibáre interesting goródde. Tóile yián añára de asé exclamatory words zin asé, ín loi hodún sai. Foila cúrur mazé saiyum de exclamatory words plus subject plus verb plus. Mane, foila cúrur mazé asé de exclamatory words zin niki hoiyé alas, hurrah, bravo, what, how, ín zin hoiyé, ín de exclamatory words. Tóile ín loi de asé añára sai. Foila cúrur mazé asé de alas, exclamation, I have to go. Mane alas di baade exclamation diya foribó, yar baade hoó de I have to go, añáttu zaga forer. Mane hás gorí alas, alas mane afsús, I have to go, añáttu zaga forer. Mesal toré añáttu honó ekkán hame zaga forer. Mane ar 5 minit late gorí gilé, 5 minit baade gilé, yáto 10 minit baade gilé añí gari lot no faiyum, yáto ba añí bas lot no faiyum. Étalla buli añáttu hátikka ham gorár mazé bóut gorí añáttu yián ki uiththé, monot uiththé, "Ó wé, añáttu zaga forer, añí noóile gari lot no faiyum." Héndilla gorí eggúa añára hoibá no, "Alas, I have to go." Ó, añáttu zagói forer, afsus, añáttu zagói forer. E héndilla gorí añára hoói de añára, e híballa bóli estemal óde, no? I have to go mani añáttu zagói forer. Alas, I have to go, afsus, añáttu zagói forer. Mane, yar bade asé añára areggúa sai. Number 2, number 2 mazé saiyum de, hurrah, hurrah diyaré yiánot asé exclamation mark ibá diya foribó, no? Hurrah, my brother has passed by the examination. Mane, hurrah ibá zibá niki añára eggúa kúci, hó gorí eggúa zibá eggúa kúci, añáttu kúci lagilé eggúa zibá niki hó gorí eggúa añára uzur di uçí, e ibáre ibálla bóli estemal óde no ibá. Te ibár mazé hoódde, "Hurrah, my brother has passed by the examination." Oh, my brother has passed. Añár bái de asé pass óiye by the examination, entan ibáttun, mane, "My brother has passed by the examination." Añár bái de asé entan ibáttun pass óiye hoiyaré de asé eggúa, ó hoiyaré uzur di uiththé diya no. Tóile yar bade number 3, number 3 mazé asé de, "What a pity." Mane yiántu pity hoóde rahámot. Mane rahámot mane areggúa mercy asé, mercy mane rahámot. Uggúa maincóre areggúa maincé rahámot gorí saá de, e ibáre hoóde pity. What a pity, en hoilé ki rahámot a? En hé de asé fisóttu exclamation mark ibá diya foribó. What a pity, ki rahámot a? Mane, yar bade number 4 mazé uggúa sai. Wow, wow diyaré de asé exclamation mark ibá diya foribó. Wow, how amazing it is. Mane, hondilla taajub faiya yián. Wow, hondilla taajub faiya yián. En hé de asé taajub goríyaré, kúci lagi taajub goríyaré hoiyé de, no? Wow, how amazing it is. No? Hondilla taajub faiya yián. En hé de asé yiántu how, wow diyaré de asé yiántu ki diya foribó? Exclamation mark ibá hámaka diya foribó. Tóile ziín exclamatory sentence asé, híin de asé beggín endilla goríyaré de asé bonibó diya. Toi acá gorír aijjar video de asé onora beci cúndor goríyaré buzí faribá, ar buzí faijjó de óite gile, nizottú saiyaré gom laiggé de óite gile, ar uggúa báir hañsé share goitté no furaiba, ar hámaka like goríba, subscribe goríba, ar kessú hoibar tákile nisor comment box or mazé onora likíyaré hoi faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.